Demad, ma an zo zo e, me zo ton skolaj diwan plijidi. Ma tro lavar karetan a zo an amzer a dro an onk wasko hag evit fetus TV e evit fe plijet ganin ober storyboardo. Demat, va an zo Brendan, don a ran eus ar skolaj ar relek. Hag a zo e kechin Brest, evit a rene ouian ket. Ne meus ket a tro lavar karetan. Ober a rin vidéo evit fetus TV. Gant Ewen, Lian hag Cleo. Demad ma anno a zo Gwenfael, o ton eus plijidi on. Un dro lavar am eus e sellet pell a zo sellet an amzer 3 minut. Hag evit fetus TV me fe c'hoant seveni filmou. Demad ma anno a zo Katel, don a ran eus kolaj plijidi. Ma dro lavar a zo ur brandnouz ne ra ket trouz. Hag evit fetus TV me fe c'hoant filman. Allez, Demat, mais Liane, Barthélemy, autant nous a relais et direct live. Lycée Diwan Kerampul, hag a zo al lycée Braz, hag a tro la varkareta a zo non passe classe pem tarma. Hag d'amson j'ai une filmou et vite fetus TV, ah c'est tout. Oh. Demad va an eus Cleo, don a ran eus kolaj ar releg. Ne meus ket a dro lavar, ne meus ket kavet unan. Hag liozon ket c'hoaz petra an da kas da fetus TV, me kalz a ejin meus neuze, fin l'amsonj etu in aben d'ober traumad. Ouais, neuze ma anno a zo Corentin, eus kolaj diwan na onet ma on quoi. Ouais, bah, ma dro lavar, paneze ar kewaro, keze ar war gil. Stu, petra micher c'hoant ober, vit fetus TV. Ober filmou. Stu, c'hoant peus ?